Locual nos ta di acuerdo cu tambe ta cu subcontractors nan cu ta den servicio di nan, por ehempel, mester por cumpli cu requisito nan di vergunning, di permiso nan di trabou. Locual nos a geef aan specificamente na WAP awe, hopi importante ta cu nos di parti di gobierno no a otorga ningun permiso pa e aspecto di Westin. Ta asina cu tin preocupacion y foco eventualmente lo tin persona nan di un forma ilegal, sin documento nan ta trahando riba e premises nan di Westin. Ta asina cu nos ta den contacto tambe cu Minister van Justitie y Minister di Integracion pa si e caso, esaki ta e caso, pa nos actua cu man fuerte contra e practica nan aki. Ta compania nan, un biaha mas, e organisacion aki cu ta cumpli cu tur e requisito nan cu Aruba ta stipula y nos kier tambe pa tur otro compania nan cu ta forma parti di e sector di construccion cumpli cu esaki nan. Y un biaha mas, esaki ta un preocupacion cu awor treci padilanti, cu siguramente nos ta tene na cuenta y un biaha mas nos ta duna e garantia cu for di gobierno, en todo caso, no ta asina cu un cantidad di 80, 90 of 100 cupo di trabou di afo a wordo busca pa e construccion di e proyecto aki. Locual ta importante den e dialogo cu nos a cuminsa cu WAP, en todo caso, ta cu nos ta continua cu e dialogo aki. Ta asina cu na momento cu bo stipula maneho, un area asina importante, bo tin cu haci cu e partner y siguramente nos ta trece padilanti e maneho di mercado laboral, tambe riba e seguridad na pia di trabou di trahador, esey ta algo tambe cu nos ta comparti cu nan, cu ta den nos plan pa implementa.